Elvar, tímbilin lokið, stórtapinni Grindavík, hvað gerist hjá okkur? Grindavík mætir bara miklu ákveðnir en við, þeir bara pakka okkur frá byrjun, bara á öllum stöðum vallarins. Þeir bara hittu svakalega vel, við mætum ekki tilbúin, þeir byrja að berja okkur frá fyrstu myndu, við vorum ekki tilbúin við því. Þannig þeir tóku sláttur í þessum leik bara. Ykkur eru aldrei dottið í huga að berja bara á móti? Jú, það bara svo erfitt að ná svona upp neista þeirra bara búin að berja manni. Hakkum að mætir ekki tilbúin sjálfur. Ég minnum við tölum um allir að gera það, við reyndum, en þeir eru bara sterkari, það var bara hannig. Þú myndir aldrei viðurkenna að þetta væri munurinn á liðinu með það? Alls ekki. Þeir í dag, þeir með eiga það, þeir spilu hrikalega vel í dag og ég ætla ekki að taka það frá þeim. En við unnum á tvisar og en þeir mættu bara tilbúnar í dag, það er svona þess að hérna uppskoraði sigur. Tímabilið svona í heilsinni ef við förum yfir það, er þetta á pari við þessum þið ætlið ykkur? Við ætlum okkur náttúrulega í úrslit og við töpum hérna í bikarnir líka, þannig að það er alveg hægt að segja að Grindavík skemmi tímabilið fyrir okkur, en ég meina, við verum bara að leggja harðar á okkur þá og mæta tilbúnari á næstu leiktíð. Þú persónulega, væntanlega, já, þitt besta tímabil hérna á Íslandi, fyrir þig persónulega, sáttur? Já, ég er alltaf sátt, svona en það ekki sáttur alveg með árangur liðsins sem ég langaði að ná lengra. En meni, ég get ekkert kvarta, ég lagði mig ekki að mér og jú, maður uppskar eins og maður sáir. Þannig að ég veit ekki hvað þú segir, þú veist. Síðasti leikurinn fyrir Njarðvík í allavega fjögur ár ef líkur lætur. Já, við erum leiðin líkur nú út í Bandaríkinni í skóla og eftir það ætla ég að stefna atvinnumennsku. Ég þarf að klára þessi fjögur ár í skóla, Það er vonandi langt í næsta leiki en Njarðvík, en það verður þó annað leikum en Njarðvík, potjett.